good evening. Good evening everyone. Good evening po. Mga kasi sila. Good evening. Oh, big eyes yun. Oh. Big eyes. Ay, sus. Big eyes. Ikaw, oh, big eyes. Ah. Oh, bili ka ng balon. Ilan man gusto mo? Isa? Dalawa? Bili tayo. Oh, yung bili. Oh, bili ka. Ala ka, big eyes. Guys naman yung buto. Oh. Ano yan? Ano yan? Tawa hilak. Ano yan? Tawa hilak. Oh, suntok na mami, oh. Suntok na mami, oh. Suntok na si mami, oh. Oh, ano yun? Ano yun? Iyak? Dada. Dada. Bibi. Ang laki-laki. Hello. Oh, kasi. Oh. Kumusta? Kumusta? Big eyes. Lakon. Oo. Kaumuto. Meow. Meow. Iwan natin mami dito. Punta tayo ng malayo. Mag-bike tayo dalawa, no? Mag-bike tayo dalawa. Opo. Ikaw bike, maliit din. Si mami. Iwan natin mami dito. Punta tayo ng malayo. Mag-bike tayo dalawa, no? Mag-bike tayo dalawa. Opo. Mag-bike tayo dalawa. Doon nala tayo sa likod. Opo. Tapos pag-uwi, mag-play tayo basketball. Play basketball? Huh? Mag-play ka basketball. Oh, bibili ka bola maliit. Pagbili ka bola maliit, no? Para hindi magad si mami, isama kita gala, no? Gala ikaw? Wala pa man araw. Madilim pa eh.